Norok to video to kaham khe nukliya na chwng phungni 9ta ni gym thwnglai mani 3ta aswk kor waisa khe nagre borok bangmani o jaga o. Hor wngwi tongkha norok nukma khana kunu edit khaijak o jaga. Chwng hor hor thwnglai khe iko borok ayang achukjak nugo norok. Tini to gorom wngkha. Iko ayang bal mwswngjak iko. Norok kunu charak phunukya iko. Ekdom camera bo miri miri wngkha. Nukha na norok. Iko. Ekdom hor khe tini tini nukya aphuru kana hai khe thwlai sio ekdom. Buko tanglai mani chwng. Tini to norokni tamo din saimana. Chwng pun bai pun jat tini thwnglaimani okra bai cherai rokni. Tini bwswk kor kor lajajak. Nukha na iko oro rok bo achukjak tongo. Iko. Nukha na norok. Out! Hey, ayo! Hey! Ui, nari yang watwi, watwi, watwi nukha, yang nobar sip sip pura watwi, watwi. Chwng gorom khe thwnglaio norok nukha na. Ni chwng haikhe norok thwngkha, waisa phano norok comment khaidi chwngno. O video to aswk lok maya, chwngno hain plus nongno phunukna bagwi se. Norok nukha na, ekdom nobar sip sip wng tongo. Yang pherang rok kok tong so, iko. Borok ekdom kuthum laijak. Chwng haino mo kosto se thwng tong lai se o. Iko light rok mwswngjak, iko nor nukha na bike rok light mwswngjak, haino tong se chengra phunukya mo edit khaijak ya. Ate rok wan naikhe nobo sip sip ekdom aram nangwi tongkha. Borok bai omo kuthum laijak. Lebo leng laijak chwng. Khe norok o video no nugwi bwtwi ma tongkha, norok comment khainani tei like khainani ta pokdi, norok amtwi khe thwngkha norok comment khaidi, je jaga phano amtwi khe nukha norok local o norok thwngmani amtwi khe norok comment khaidi tei like, share, subscribe khaidi ta pokdi, dol aswkno hambai.